Yamugiye mugena yamukaci. Kijya gisa n'inzovu. Cyari gisabune yewe, reka reka. Cyari gisabune kijya. Yewe, bija mu muziki. Allo? Yo braza, we narakubwiye je nzoza, ntugire ubwoba. Ubwo barokuvuna. Kandi uzi uravuga bukebuke kubera iyo uvuze cyane amanite agenda ari menshi. Ntuzi yuko ari imitere yahaye wenda nagukuvye kwanza sha wowe. Niwe wari kuritaba umuziki. Braza, none we biri gutereka? Oya, we banza umbwire witabe. Oya, vyaheze, nariko nakajama kariko karangora gusa, vyaheze, we mbwira aho. Azokuvuna. Niwe tuvuganye gute ku bintu nyene bijanye n'amayisha yo ngaha nyene, nawe uca ubiboneye? Nuza Royce. We numva ari amavuta kweri. Je nanje rero ubu naraguze n'agafone gakaze, ni kano iri ni kano ya mufyi nanje wowe Vuna. Iyi ni kano nyine nca ndakwereka hano, nakwerekera iyi foto turi kumwe n'umumaso nyene. Why are you running? Why, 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 running? Ngaho wasanga ushaka baba hiki kasha kwamisha Ibintu nk'ibyo si byo mani, wareka. Wagiye horo ni sawa. Wareka manza nigira hano kiza we turavugana, uza kundondera mu myaka 5. Ugiye kuhituma. Kweli reka, ivyo nta muntu akibikora kweli, ningira we turi tumubwiye ko atari. Why are you running? Running? Why, running? Why, running? Why, running? Why? Oya yo, reka reka reka, mere yonye ikijyafone ntiyari kwanje. Mbere ya merewa. Yari ya mama, ahubwo ho gifashe tumurondere. Reka reka reka, ibintu nk'ivyo ntitubaze no mu jambo. We zombi we. Haujui. Mfizamane kikubaye nta mujama utubonye aciye ngaha. Oya braza, reka basi tora jino sandari, basi je umugire neza. Ehe braza, je ifegi ndayikuguriye, ifegi ndayikuguriye. Umviza, ahubwo tukubaye nta mujama aguciye ko yari yambaye ishati, ishati nyene y'ubuntu. Oya reka braza, nawe reka reka meni yatwivye phone. Nyamba wamubonye tubwire hakiri kare. Braza, tubwire kweri, wowe udufashije, wamubonye? Iwe nabonye akatuku guje namubona inyuma y'igiti. Nawe barokuvuna. Aciye ngaha? Oya. Aciye hehe none? Banza mumpe fegi hagati yawe. Braza, nta mafaranga dufise, nta mafaranga dufise kweri. Vyuri vyiso rero urabe hariya. Yoko hariya. Usanga aba n'aba bakorana ari babandi. Mumpe rero nihe. Ngo tukini. Mumagayira. Rero aba ndakwice n'umuntu wari kurakora. Wowe wari watumye njihore. Ndagusaidia nanjye rero mbwira, dusaidire nanjye wamubonye aha. Genda uzakurikirana. Uku bandanye. Simbere genda. Uku ko ntamubona none braza? Bandanya. Manuka. Nyene oya, nakibonye ico namye muhungu ndi toto. Jemwe no kwanza nakibonye. Tubandanye. Wikaha anyena ha a. No inzatse nta no kwiduza 40. Muri. Abamitere nabo kweli. Itafise. Mitere bagize iki? Eva. Safi. Weshi baba. Benshi urayivugira mu gasho. Banze reka twumvikane neza. Nta kintu na kimwe Banze reka twumvikana. Zana kwanza ino telefone. Kari kugura n'amaconnection kwe. Wari wikonekise kuri wifi. Nako naraba interview za 4G. Awe. Umviriza papa, wereka twumvikane. Na mega wakoresheje urazimpa. Hano we kambo, banze hano, banze hano. Je nta kintu na kimwe nkubwira. Banze. Oyo papa we. Papa, papa, banze hano. Mfatira ntiyongere kuyinyiba, fatira. Oya, kwanza reka nawe, oya, nawe rekura. Banze nkwereke papa. Rero papa. We rero burya ntubona umuntu yamuhaye phone yawe. Ariyo Isi ni iwanje ni yamenye. Naco hariho amadiri burya nayo ko ndakora. Kandi rero bisabwa yuko no. Reka kuza Hanze ifise y'umuzungu. Hanze hehe? Mu Rwanda? Mu Rwanda. Muri za Amerika, za Afrika du Sud na Southampton. Burya aho hose ndafise y'abazungu. Urumva rero hari umuzungu yantumye yuko ndamuzanira ishanete, kandi iyo shanete rero ihagaze mu mamiliyari n'amamiliyari. We rero burya nimuce mumufata nabi ngo nuko natwaye. Ni miliyari y'amagande, none harimwo amarundi angahe kari make? Amagande harimo amaSouthampton y'abarundi 200,000. Wenda gukubise 200 nayo nkajya senkesa, numva nkaha nta gihombo kirimo. Urumva twumve ko atari karantelefona. Oya reka brother we, kandi wewe Usanga byantelefona zatwumvira wamusanga. Umviriza brother. Perezida we babu rero wewe basi barafashika no bazi ndaje tuvugane, nta ngora eto. Babu we buragafashe, nta ngora. Urufunga ntabwo je mbanza kuraba kano kantu. Wawe nta ngorane. Ariko amande. Niyo shanete nyine wari yuko bya none yari iyo shanete wari iyo nyene. Amene ndabe none yuko ari Reka nangorane, we banza mumaze mu telefone kugira byumvikane. Ikozwe mu bwahe butari mu shanete? Banza umize we mama mu telefone. Ikozwe mu bwahe butari? Ubwoko bwa diamond. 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 Kanzu rekere tura. Ana platinum. Manza ufatire. Oya. Ufatire ndabe. Manza ni telefone y'umuzungu. Aka kantu ziko karimo. Karimo irare yo kurikura kitesha papa. Akarira aka kantu ni kabi. Ngengo gahagaza ngaha. Hahagaze emiliyari n'amamiliyari. Ako niko kabizanye burya byose ako. None burya yebeka ye hani wora. Were manza telefone uwo muzungu hamuze tuvugane ivyaka kantu. Werinda na mu telefone Eh, we gusa. Telefone kandi ugire na ningoga nanje, manze kwanza ndakawinemo. We tuza. Ndakawinemo ndabe yuko raba nyine yuko ari wagutelefone ahubwo. Sha none telefone we tuza, reka na mito. We baba, vipi? Ubona ya job nayo nayizanye, we nta ngorane. Asha ushaka niwiruke, ivyo ntibindabisha neti nanjye nzoyiguramwo ewana iPhone 15 68 Pro Max. Uraba iki? Cyangwa wumvishe wewe, umviriza, telefone yari iyanje. Uco wamfashije kwari kumurondera, namubonye rero niwigiye. Umviriza, reka ntacyo ibyo birakuraba. Birakuraba niyo waba ntuburiye. Ukuntu umusura arakufasha. Ko wawe. Babujuka. Iyi ntacyo kirimo yantwara South Africa. Oshi ibyo birakuraba shosho. Katugabure. Barokuna.